Hola, hola mis amigos, buenas tardes a ustedes. Soy su amigo el Gallo Pavo, el Gallo del Corrido, cantante y compositor del Puerto de Acapulco. Mis amigos, hoy nos venimos a grabar la bonita playa del Revolcadero. Vamos a grabar el Revolcadero hoy, dominguito alegre, 9 de agosto, mis amigos, 9 de agosto del 2026. Para que vean ustedes cómo se está comportando esta bonita playa del Revolcadero. Ya el alto oleaje que llegó, amigos, ya está disminuido. Ya no hay tanto alto oleaje, miren. Ahí está la prueba que la playa está activa, amigos. La playa del Revolcadero está activa, con mucho turismo. Ahorita vamos a bajar allá a la playa del Revolcadero, allá abajo. Ya el alto oleaje, miren, ya pues prácticamente ya no hay alto oleaje. Llegó ayer, antier, 3 días nada más. Ahorita ya disminuyó bastante, mis amigos. Amigos, otra cosita les quiero pedir, un favorcito, amigos. A todos esos que no están suscritos, mis amigos, a ver si me hacen el favor de suscribirse, mis amigos. Se los voy a agradecer bastante, ya que su suscripción nos ayuda a nosotros para que el algoritmo recomiende más este video, porque resulta que el 95% de los que ven este video, de las vistas, el 95% son de personas que no están suscritas, mis amigos. Así que le hablo yo a ese 95%. Si me hacen el favor, si me quieren hacer el favor, que se suscriban, mis amigos, para que el algoritmo siga recomendando estos videos y llegue a más personas. Pues ahí está la petición, mis amigos, y vámonos recio a grabarle este bonito video en la playa del Revolcadero. Miren, amigos, ahí está la playa del Revolcadero, hoy 9 de agosto. Vamos a bajarnos por acá, amigos. Chavo, saludos. Saludos, saludos. Hola. Todo el mundo. Sí, claro, claro. Bueno, ahorita no podemos usar la escalera porque miren, ahí está la escalera. Sí la podremos usar, pero no quiero venir por acá. Vamos a dar un escalón. Ah. No, cuidado, Con cuidado, con cuidado. Miren, amigos, por el muro vámonos recio por el muro. El muro quebrado. Ahí está, mis amigos, miren. Ya estamos en tierra firme. ¿Eso lo sacaste ahorita, primo? Ah, lo sacó allá, anda pescando. Allá están pescando adentro. Sí. Órale. Ah, sí. Órale, está grandote. ¿De cuántos kilos serán? ¿Unos 3 kilos? ¿Verdad? Órale, pues. Ah, dale, pues. Ahí están, mis amigos, los pescadores están sacando ya sus pescaditos. Miren, amigos, hay mucho turismo en realidad, amigos, aquí en la playa de Revolcadero hay mucho turismo, miren. El alto oleaje ya se quitó, amigos. Saludos. A ver qué dicen en las meseros que serán. ¿Quién habló? Ah, te digo, todas se señalan. A ver, ¿quién habló? ¿Qué dijeron? ¿Qué dicen? ¿Qué? ¿Qué dijeron? Nos mande muchos clientes a Revolcadero. Ah, pídeselo, pues, a ver. Háblale pues a la cámara. Háblale a la cámara, dile que el Revolcadero está de pie y que se vengan. Vengo a hacer consumo a Playa Revolcadero. Nada más que cuando vengan nos pregunten por Olga. ¿Por qué? No quiero decir nada. Bueno, ¿y por qué se tapa la cara, Olga? Porque está fea. ¿Por qué está fea?
A la mejor la van, no quiere que la vean por allá, pues. No, es que mi marido es el amante. Su marido se enoja. Tiene un amante. Ah, sí. ¿Por bien es amante o es marido? No sé, pues, cómo lo trata ella. No sé ella. No, pero de verdad, cuando vengan a la playa Revolcadero. Oh, ok. Pero no pregunto por Olga. No pregunto por Olga. Ni por Lili ni por Karen. Ni por Karen. Me preguntan con mi consuelo. Ah, sí. Tienen que juntar para la boda. Tienen que juntar para la boda para casar contigo. ¿Eh? Que pregunten por mí, yo hago trenza y masaje porque tengo que juntar para la boda. A ver, dígale pues, dígale pues. Dígale pues. Cuando vengan a Revolcadero pregunten por su amiga Lupita, aquí hacemos trenzas y masajes. Trenza y masaje. Trenzas y masajes. Ella es la niña de Revolcadero. Ella es la niña que vino a abandonar con la mamá. Ah, sí. Ella es la que la dejó. Órale. Dale pues, chicas, nos vemos. Saludos. Pues ahí están mis amigos. Las chicas, trenzas, masaje y anexas. Amigos, está bonita la playa Revolcadero. Miren cómo está de bonita. Yo te perdono. Miren amigos cómo está el Revolcadero, con un oleaje muy tranquilito amigos. Se bañan pequeños, más pequeños, grandes, más grandes. Todo el mundo se puede bañar aquí ahorita, toda la familia. Miren, no llega recio el oleaje amigos. Miren. Sin novedad mis amigos el oleaje. Y esta pequeña con su tabla, miren amigos. Rebo.
Miren amigos, hasta acá el revolcadero. Bueno, en realidad acá ya es parte del hotel. Bueno, de hecho toda la playa del hotel. Aquí este hotel. No me acuerdo cómo se llama, pero la playa del revolcadero pues es más allá, ¿verdad? Porque a donde terminan las ramaditas. Nada más que los meseros le dan servicio a toda esta parte. Cuando el cliente del hotel no quiere comer nada del hotel, que hamburguesa, todo eso, si quiere un pescado, hasta acá vienen a dejarle los meseros su plato de pescado. Algún marisco que se les antoje. Ahí están las que hacen trenzas, también las masajistas. Por lo visto no tienen chamba, mira, están metidas en su celular. Estas también son masajistas. Ahí está. Hola, saludos. Ya estos camastros son del hotel, amigos. Pierre Marqués se llama el hotel. Pierre Marqués. Y tienen fotógrafo aquí también, fotógrafo del hotel, me supongo que son, porque no se ve que sean de... Andan bien, andan uniformaditos. Mira ese perro, está bien bonito ese perro. Muy bien mis amigos, así llegamos al final de este bonito video de la playa del Revolcadero. Hoy dominguito alegre, 9 de agosto mis amigos. Espero que les haya gustado. Y también mis amigos, espero que se hayan suscrito a mi canal. Amigos, échenme la mano. Sale, nos vemos en el siguiente video, saludos.